Sam number 84 cang linak te hi si lai. Na biakinn chungah a ummi cu zeitluk in dah an i lawmh. Nangmah thangṭhatnak hla a sa zungzalmi hna cu zeitluk in dah an i nuamh. Nangmah sin in thazaang a hmumi hna cu zeitluk in dah an i lawmh. Zion tlang i kal a duhmi hna cu zeitluk in dah an i lawmh. Kan dihlak kan ṭhu lai. Pathian bia kan relmi kan dihlak ca Bawipa nih thluachuahnak kan piakpiak ko seh. Kan chan a sau ngaingai ko cang nain kei hi thawngṭha chim ah hin saupi a chim balmi ka si lo ti nan theih caah khan nan lungre thei hlah u. Voikhat cu Sunday school sa a ṭuanmi saza bik an timi pa nih hin a siangngakchia pawl kha bia a hal hna an ti. Ar khi a khuan tikah zeicahdah a ke khat in a dir tiah a hal hna an ti. Ngakchia hna nih cun ar khuan khuan lo man thei lai lo. An ruahnak an chim i a donghnak ah an sapa nih a timi hna cu a ke khat tal in a dir lo ahcun a tlu lai lo hme maw tiah ti hna an ti. Pahnihnak vun hal ṭhan hna. Ar khi a khuan tikah khin zeicahdah a mit a chinh tiah hal ṭhan hna an ti. Cheukhat nih aa biatak tuk caah si an ti. Hman lo tiah amah nih lehmi hna cu aa bai hat tuk cang caah si ti hna an ti. Laimi tluk in Pathian bia a theimi hi zei miphun hmanh an um lai lo tiah ka ruah. Kan thei taktak. Bible ca zong kan bai hat dih cang. Asinain kan herh bikmi kan bau bikmi cu kan nunpi hi si ko. Kan theihmi bia kan nunpi taktak maw, kan nunnak ah a lang maw ti hi thil biapi taktak si tiah ka ruah. Cucu Laimi nih kan hel ngaingai tiin ka ruah i nihin caan zongah cucu chim ka duhmi cu a si. Pastor Amos L. Isley an timi hna pa nih hin a chimmi cu Khrihfabu zakhat chungah hin 10% cu an mui hmuh khawh a si bal lo ti an lang bal lo. 20% cu biakinn an phan bal lo. 30% cu Bible ca an rel bal lo ti. 40% cu mission ca thawhlawm an thawh bal lo ti. 75% cu Khrihfabu caah caan pek an i tim bal lo ti. 95% cu Khrih sinah minung pakhat te hmanh hi an hruai bal hna lo ti. Sinain zakhat ah zakhat nih an duh bikmi cu vancung kai si ti. A chimmi ṭha tuk ka ti. Biakinn zong phanh bal lo, thawhlawm zong pek bal lo, an mui zong hmuh bal lo, sinain vancung kai cu an duh ṭhiamṭhiam dihlak in duh ti. Ka Khrihfabu hna ka zoh tikah hin ka lung a dong tuk a timi pastor pa pakhat nih a chimmi cu ka Khrihfabu member pawl hi a ti ṭhal can a linh tik i a linhnak a celh lomi le khuasih caan khua a sih tik i a kih a celh lomi lawng te an si ti. A lin tuk kan ti pumh kan huam lo. A kih can ah a kik tuk kan ti hoi pumh kan huam lo. Maw cu thil pawi ngai. Pastor pa nih cun ka lungrawk tuk a ti. Cu bantuk Khrihfa hna kan si sual maw ti hi ruah awk um ngaingai mi cu si. America ram ah hin minung zakhat ah 55 hi biakinn an ngei lo. Asilole biaknak an ngei lomi, Pathian zong a zum lomi an si an ti. America ram cu kan dihlak kan theih bantukin vawlei cungah missionary tam bik a rak thlahtu hna an si i vawleicung hmunkip ah Bawi Jesuh nawl pekmi a ṭuantu hi America an si. Thlan an pu an pa hna nih Pathian an zumhmi missionary tampi vawleicung ah an thlah i nangmah le keimah zong Khrihfa kan sinak hi hika USA Baptist pawl nih Lairam ah Kawlram ah missionary an rak thlahmi ruangah Khrihfa a cangmi lawngte kan si. Adoniram Judson le En hna kha an rak thlah hna i kannih zong Khrihfa kan cang. Asinain atu kan zoh tikah biakinn million tampipi in an sakmi biakinn hna hi a lawng dih cang. Aa pummi hi kum 70 cung lawngte minung 15 ti bantuk lawng hi an si. Chaklei America vialte tam deuh cu biakinn a lawng cang. Cucu khuaruahhar ngaingai si. Laimi umnak Khrihfu pakhat ka tlawng hna i Mirang biakinn an hlang i tar 12 lawng an tang cang an ti i an thih zoknak hnga thla kan cam ti an ti. Ka dua le mi thihnak ding ca thlacam cu a si kho lai lo ee. Pathian zong nih an ngai nai lo ka hei ti. An i chim duhmi cu tar 12 kha an di ahcun kanmah ta a si lai biakinn kha ti kha an ruahnak a si. America ram zongah Europe ram zongah hin hlanlio i biakinn ṭha ṭha million tampi an sakmi hi a lawng dih cang i Muslim hna nih an cawk i night club kalnak le nuamhsaihnak hmun ah zudawr hmun hna tampi biakinn hi a cang cang. Cucu ngaihchia taktak a si. Mathai 21 cang 33nak kan zoh ahcun Pathian nih ka inn cu thlacamnak inn a si lai a ti tiah aa ṭial. Sihmanhsehlaw nannih nih cun mifir kua nan ser cang tiah Bawi Jesuh nih a ti hna. Isaiah 56 cang 7nak ah cun ka tlang thiang Zion ah kan kalpi hna lai, thlacamnak inn ka inn ah khan lawmhnak kan pek hna lai a ti. A hme pasarih ahcun ka biakinn cu miphun vialte caah thlacamnak inn a si lai tiah Isaiah nih a ti. Jeremiah ngan pasarih hme 11 chungah cun hi inn keimah min in kawhmi inn hi mifir kuah man an ruah tiah profet Jeremiah nih a ti hna. Judah mi hna nih biakinn cu raithawinak caah tiah an ruahmi a si. Jesuh nih biakinn cu thlacamnak hmun a si tiah Bawi Jesuh nih a kan cawnpiak. Gentile mi Pathian biaknak tual cu tual ah biaknak chawdawr an tuah i caw le tuu le laileng an zuar hna. Tangka an i thleng i chaw an zuar an cawk kha Bawi Jesuh nih mi fir kua nan ser cang tiah a timi hna cu a si. Biakinn hna hi mifir kua ser fawi te. Bawi Jesuh Khrih kha a nu le pa ha Jerusalem khua voikhat cu an kal i pumhnak a dih tikah khan an fapa Jesuh kha an hmu lo. Mary le Joseph hna khuaruahhar ngaingai a simi cu an fapa pumhnak ah an kalpi an ṭin tikah an hmu lo i an kal tak. Mi daithlang taktak cu an si ve rua te ka ruah. Inn an va phanh tikah khan an fapa Jesuh um lo khan theih. An va kir riangmang i biakinn chungah an fapa kha an kawl ṭhan. An hei hmuh tikah khan a nu le pa nih a nu nih timi cu ka fapa zeicahdah na nu le pa hi awlokchong in na kan tuah tiah an ti. Bawi Jesuh nih a lehmi cu ka pa inn ah ka um awk a si ti hi nan hngal lo maw tiah a ti hna. Ka pa inn ah ka um awk si ti nan hngal lo maw ti na Bawi Jesuh nih. Ka u ka nau simi cu amah Pathian biami hi ka u ka nau lawng te an si ti kha Bawi Jesuh nih a nu le pa sinah a chimmi bia cu a si. Salm 122 nak cang khatnak ah cun Bawipa inn ah kal u sih an ka ti tikah khan ka rak i lawm a ti. Salm 84 cang khat le cang hnihnak kan zoh tikah Salm hlaphuahtu pa nih cun Maw lianngan bik Bawipa zeitluk in dah na biakinn cu ka duh cuka i um cu ka duh hringhran Bawipa biakinn chungtual cu ka ngai hna a ti. Biakinn hi a cawk long cawk i biakinn chung zong a pumh lo a foite biakinn hna nan ngai cio maw? Salm ṭialtu pa nih cun biakinn ah kal u sih, vai pum u sih an ka ti tikah an ka lawm tuk hringhran ti. Laimi cheukhat cu biakinn ah kal u sih ti zongah ka manh lo ti kha tam ngaingai. Mah ca tuah ka duh, mah kha ka tuah ka duh, thaizing ah rian ka ṭuan lai, timhtuah ka hau ti bantuk kha kan tam ngaingai. Bawipa inn i kal hi kan i lawmhnak ngan bik si ko seh. Cucaah cun atu nai kan relmi chungah khan Na biakinn chungah ummi hna cu zeitluk in dah na lawmh ti. Nangmah thangṭhatnak hla sa zungzalmi hna cu zeitluk in dah na lawmh ti. Lawmh timi kha zeitluk in dah thluachuah an hmuh ti ah khat. Biakinn chung um hi Pathian thluachuah hmuhnak a si. Biakinn chung kan um hi kan i lawmhnak bik a si awk si. Biakinn chungah um zungzalmi hna cu an lung aa lawm taktak. Inn i kan umnak hi biakinn chung um kha ṭha deuh ti kha Bawipa nih a kan cawnpiakmi a si. Na biakinn chungah ni khat um cu hmundang i ni thongkhat umnak in a ṭha deuh. Mi ṭhalo mi hna inn chung i umnak cun ka Pathian inn kutka hram hmanh um kha ka duh deuh tiah samṭialtu pa nih a ti. Biakinn chung um hi kan damnak a si, kan thazaang a si, kan thilrit kan i ṭhumhnak a si. Biakinn hi zeitik hmanh ah kaltak hna hlah usih. Cucu Laimi Khrihfabu nih kan herh ngaingai tiah ka ruahmi cu si. 84 cang thumnak ah a pehmi cu pithlung hmanh nih bu an sak i pele hmanh nih anmah inn te an ngei. An fano cu na biakṭheng pawngah an chiah hna a ti. Pathian nih a sermi zu le va hmanh nih hin anmah le bu te an ngei. An fano hna kha na biakṭheng pawngah an chiah hna a ti. Zu le va hmanh tluk lo kan um kho men dakaw. Pawi taktak. Biakinn zong panh duh lo, biakinn pawng zong um duh lo. Zu le va hmanh nih anmah bu te an ngei ti. Kannih Khrihfa amah zummi chinchin nih cun biakinn kha kan ngaih awk a si i biakinn chung um kha kan duh bik awk a si ti hi a kan cawnpiakmi cu si. US ram ah hin siibawi cheukhat nih mizaw sizung ah ummi pawl khi sii-inn in an chuah tikah an cahmi hna cu tu cu taksa pum na dam cang i inn na phanh tikah biakinn ah vai pum hmasa lengmang u tiah an cah hna an ti. Cucaah cun biakinn hi kan damnak, thazaang kan laknak, kan thazaang ṭhawnnak, Pathian he naih tein kan umnak hmun a si awk si ti kha a kan cawnpiak. Luka thawngṭha ngan pahnih a me 36 37 kan zoh si ahcun profet nu pakhat Anna an timi hi a um ti. Amah cu Esther phun chungmi Fanuel fanu a si ti. Amah cu a tar ngaingai cang i a va he hin kum sarih lawng an um i atu cu kum 84 a si cang a ti. A va he kum sarih te lawng an um. Kum 84 si cang tikah nuhmei a sinak hi kum 77 si cang. Vawlei cung a nuhmei kum 77 amah te lawng um hi a foi bak lomi si. Harnak tampi a tuar. Eidin pawcawmnak kong zongah a foi lomi si. Mah lawng te i kum sawm kum sawm kum sarih nuhmei si cu a foi lo bakmi si. Baibal ca chungah hi bantuk minu hi kan hmuh bal hna lo. Asinain hi nu hi khuaruahhar sinak cu Biakinn kha a kaltak bal lo i chun he zan he Pathian kha rawl ulh le thlacam in a biak a ti. Cucaah cun hi nu hi tar dawh tiah Baibal thiammi hna nih an ti. Tar zia a thiam tar dawh a si an ti. Nifate in a ti. Chun he zan he rawl ul le thlacam in biakinn chungah khan a um ti. Kan Pathian min thangṭhat um ko seh. Ule nau hna voi tampi cu vawleicung harnak kan ton tikah ngaihchiatnak thihlohnak mitthli kan um lio tikah hin biakinn hna kan panh kho maw? Enna hi zohchun awk taktak tarnu a si. Biakinn hi kan umnak hmun si si ko seh ti hi nihin zong kan sawm duhmi hna cu a si. Laimi zong hi biakinn a phan lomi kan tam chin lengmang ve. Mi cheukhat cu anih pastor thawngṭha chim si lai ti theih ahcun khapa chimmi kha zeihmanh si lai lo ti bantuk ruahnak kan nei i pumh hna kan duh tawn lo. Asilole aa pum dingmi chungah khan kan rem setsai lomi hna um ahcun nihin ca pumh lo um ko ning ti bantuk hna a timi zong kan theih pah lengmang hna. Cucaah cun Pathian biakinn kan rat hi minung biak awk ah kan ra lo, minung zoh awk ah kan ra lo, Pathian bia ngaih awk le thazaang lak dingah kan rat kha a si. Laimi nih thlacamnak kan tuah tawn ah hin an cah tawnmi thlacam cahnak ah an hman tawnmi cu hitihin an ti. Pastor pa kei cu kannih chungkhar hi thlarau lei ah kan thazaang der tuk i biakinn kan phanh khawh nakhnga thla kan cam biak te si lengmang. Biakinn phanh khawhnak thlacam piak hau lo. Ke ca mah tein phanh khawh si. Cucu thlacam ca hrim kan palhmi khi si ko. Biakinn cu ahohmanh nih ra hlah phan hlah ti kha um lo. Kanmah te kan kal awk a si. Biakinn kan phan kho lo thla kan cam piak timi hrim kha a man lomi si. Nangmah te na phanh hau nangmah tein biakinn ah na kal hau. Cu hnu lawnglawng ah cun pei thazaang cu na ngah lai cu. Salm 27 cang linak ah cun hitin a ti: Bawipa cu thil pakhat ka hal, ka duhmi thil cu pakhat lawnglawng a si ko, a ti. Cucu ka nun chung vialte Bawipa inn chungah um le a ṭhatnak kha khuaruahhar in zoh le amah kha lam ka hruai tuah tiin hal cu a si ti. Salm ṭialtu pa nih hin vawleicung thilri chawlva thluachuahnak tampi a hal bal lo. A duhmi cu pakhat te lawng a si ti. Cu pakhat te a simi cu pathum in an vun ṭhen. Pakhatnak cu Bawipa a biakinn thiang chung um a ti. Bawipa ṭhatnak khuaruahhar in zoh a ti. Pahnihnak ah pathumnak cu Bawipa nangmah nih lam ka hruai tuah ti hi a si ti. Salm caṭialtu pa bantuk hin kannih zong hi a halmi hal ve usih. Thluachuahnak kan hmu hrimhrim lai, kan nunnak ah lawmhnak um hrimhrim lai ti kha a fiangmi cu a si. Israel mi hi vawleicung ah sal tam bik, a sau bik, kum tam bik a tlami an si. Ral a ngei zungzalmi an si. Ni ni zong kan theih bantukin Hamas le Israel zong tu an tu cuahmah. Vawlei chan dongh hlan tiang an i tu men lai. Ral an ngei zungzal. Benjamin Netanyahu nih timi cu vawlei cungah ral tampi kan nei peng ko nain Bawipa nih a kan bawmh caah zeitik hmanh ah kan sung bal lo ti. Atu zong kan sung lai lo ti. Cucaah Pathian nih umpi hna caah a si. An miphun hi miphun hme ti an si ko nain zeicahdah an tlau lo. Europe ram vialte, Muslim ram vialte nih Israel miphun nih an ci hmi an timh hna. An ram zong ngei lo dingin saduhthahnak an ngei. Sihmanhsehlaw an cin hmit kho hna lo. Zeiti an tuk hna zongah a ngah lo. An ṭhawng chin lengmang ti kha kan hmuh. Zeicah kan ti siah cun Israel mi hna minung pahra an umnak hmun paoh ah hin Pathian biaknak biakṭheng synagogue an sak i Pathian an biak zungzal. Pa nih kum thum in kum li an siah Judah nawlbia Torah kan timi khi cawn hram an i thawk i nu an si ahcun kum 12 an si i an thi a rat ah khan Torah nawlbia cawn hram an thawk. Kum 13 chung pa a simi paohpaoh nih nikhat ah Jerusalem lo hoih in voi thum lengmang thlacam a si. Khuaruahhar taktak a si Israel mi hna an nunning hi. Nikhat ah pa paohpaoh nih kum 13 chung paoh nih zingka ah pakua chun 12 ah pakhat zanlei pathum ah voi khat nikhat ah voi thum an cam zungzal. Kan i Laimi Khrihfabu cu thlakhat ah voi khat hmanh cam lomi kan tam lai. Kum khat ah voi khat hmanh cam lo kan um ko lai. Israel mi cu thla an cam tuk. An fanu an fapa tiang kha kum thum kum li kum 12 an si in nawlbia an cawnter hna. An innchungkhar ah ṭha tein an chimh hna. An miphun kong Pathian kong ṭha tein an chimh hna. Cucaah cun zeitik hmanh an tlau lo. Pathian zong na bawmh peng hna ti kha vawleicung tuanbia zongah fiang tein kan hmuh khawhmi cu a si. 2023 ah khan Mizoram ka va tlawng i cu ahcun ka khuaruah har ngaingaimi cu annih cu an dihlak in Khrihfa ram an si i zinglei paruk pasarih hrawng i a lenglei kan a chuah hin biakinn in thlacam a rak ṭinmi hi tampi kan hmuh hna. A biakinn kip ah an si. Cucu ka uar ngainak hna si. Thla an cam zungzal. Zan fate hi pumhnak chungkhar pumhnak an tuah. Cu chungkhar pumhnak an tuahmi cu an zung lei nih khan ni khat zan khat ca khi zeidah Bible ca rel ding timi kha an ṭial piak peng hna. Kum khat ca an ṭial piak hna, an soi piak hna i mah kha an fale an relter hna. Anmah nih donghnak ah thlacamnak an tuah i nu le pa nih an hruai hna. Cucaah cun Mizoram Khrihfabu hna Laimi cu an kan te tuk. Kan i Laimi cu chungkhar pumhnak zong hi zakhat ah pahra nih kan tuah kho ngam ah. Cucaah cun Israel mi cu cu tluk in Pathian an duh caah Pathian an bochan caah nihin caan tiang an him i vawleicung ah thluachuakmi ram an chuahnak hi si ko ti kha a fiangmi cu si. Khrihfabu a ṭhangcho kan timi hi zei in dah kan tah hnga? Chan chan ahcun kan tahnak hi a phundang cio lai. Member kan karh ti bantuk ma kan tah hnga asilole cheuhra chakhat tampi kan hmuh ti bantuk crusade le camping hna atu le tu kan tuah hei ti bantuk maw silole mission tampi kan thlah hna silo kan mino khoi ah ṭha ti bantuk lei ma kan tah lai. Sinain Pathian bia nih a kan cawnpiakmi cu cu vialte nakin a muru bik a simi cu dawtnak ngeih hi a si ti. Thleidannak ngei loin pakhat le pakhat unau bantukin i dawt hna hi a si. Cucu Khrihfabu damnak le ṭhanchonak a si a ti. Cucaah cun Paul zong nih Dawtnak hi biapi bik ah chia u tiah Korin kuat khatnak a ngan 14 a hme pakhat chungah a kan chimh. Dawtnak a simi Jesuh kan ngeih lawngah a si khomi thil a si. Biakinn hi biaṭhalo kan chimnak, kan i siknak, mithmai chian kan i zohnak hmun a si awk a si lo. Biaṭha holh ṭha kan chimnak, Pathian duhning kan tuahnak hmun a si awk a si. Laimi Khrihfa cheukhat hi i sik zong kan ṭih lo, biakinn chungah i velh zong kan ṭih lo, Khrihfabu ṭhen zong kan ṭih lo. Pathian kan zumh, kan thlarau kan ti ko nain thil har kan ton tikah cu bantuk thil cu a chuak lengmang. Khuaruahhar taktak a si tiah ka ruah. Cheukhat cu biakinn hna na cuh, cheukhat cu phaisa an neihmi hna na cuh, a donghnak ah taza an cuaimi hna zong an um lengmang. CBC cu a ram chung zong ah hin Florida state ah khin Laimi Khrihfabu, Laimi innchungkhar susi tuahmi inn li an um an ti. Khrihfabu pahnih ah an chuah an ti. Luancami kum ruk hrawng ah khan CBC USA officer executive committee minung pasarih le CBANA Falam pawl minung pariat hmunkhat te bia kan ruah i chuncaw zong kan hrawm ṭi. Mah le mah te kha theihternak ai tuah a si lai tiah ti a si. Cu le cun Falam pastor pakhat Reverend Dr. Ong Thang an timi pa nih amah tein inn thu ta tuah ve. Cu pa nih chimmi cu kei cu Falam peng Murang khuami ka si ti. Kan khua hi inn nga kan si ti. Khrihfabu pathum ah kan i ṭhen ti. Bu khat inn khat lo sin bu nga si lai cu mu. Ma ca Laimi kan sining kha fiang te a kan cawnpiak a kan lak. Amah hrimhrim le chimmi cu inn nga chung te cun Khrihfabu kan um i doctor zong ka chuak ve khuaruahhar ngai si ti bah nih cun. Lamkaltu ngan pahnih hme 47 chungah cun Khrihfa hmasa hna cu a ti nifate in a bu tein biakinn chungah khan an i pum ti nifate in a bu tein biakinn chungah khan an i pum ti kannih cu zarhkhat voikhat zarhpini te pumh hmanh kan har tuk hi mu annih lamkaltu hna cu nifate in a bu tein biakinn chungah khan an i pum ti Mizoram ah pumh huam lo taktak mi pa pakhat nih a chim an ti i pumhnak hi kum khat ah voi khat te lawng siseh law cu voi khat te hmanh cu nubu pumh siseh law ṭha lai tiah a ti. Nubu pumh cu i pumh duh lem lo seh kan hi pa pawl cu bu. Mirang Khrihfabu America ram a ummi Khrihfabu pakhat ah hin EC meeting an tuah an ti. An EC meeting tuahnak ah khan an si dih an ti. Pakhat pakhat bia an al an si lengmang i an meeting kha a dih kho lo an ti. Donghnak ah ngol ko sih an ti i an chairman pa nih khan meeting kha a donghter ee an ti. An secretary pa nih khan an meeting biachahnak kha meeting kaimi vialte kha a kuat hna an ti. Meeting biachahnak ṭial ahcun meeting kaimi dihlak kha ṭial phung a si, a baumi zong ṭial phung kha si. A kaimi vialte an min sin kha ṭial. A donghnak ah a baumi kha ṭial an ti. A baumi ahcun hodah a si ti si ahcun kan meeting ah a baumi cu pakhat te lawng a si. Cu a baumi cu Pathian a bau tiah a ti an ti. A thiam taktak ka ti. Kan sinah Pathian nih a kan umpi lo hna hin meeting te hna kan si ko cu. Meeting te hna han pakhat le pakhat kan sawh chih ko cu. Bahrang hrang ba lo hna phunphun kan chim cu. Nifate Khrihfu kan hruainak meeting kan tuahnak zongah hin Bawipa aa tel ahcun kan meeting zong a tlamtling lai. Kan meeting zong a nuam lai. Meeting kai zong kan huam lai. Meeting hna i siknak, i dohnak a um peng ahcun zei meeting hmanh a nuam lo. Lungnuam lo, thinhung buin tin zungzal a si ti kha kan hmuh khawhmi cu a si. Cucaah cun Pathian nih biakinn hi thazaang thar laknak ca a kan pekmi a si. Khrihfabu hi kan zumhnak nu si awkah a kan pekmi a si tiah Baibal thiammi hna nih an chim. Carthage khua i bishop ṭuanmi Cyprian an timi nih chimmi cu Khrihfabu kha a nu i a ngeih lomi nih cun Pathian kha a pa ah a ngeih kho lo rak ti. A sullam cu Khrihfabu hi na nu can ah naa chiah lai i Pathian kha na pa can ah naa chiah lai tinak a si. A peh rihmi cu Khrihfabu chung i a um lomi cu Khrihfa an si lo ti. Mi cheukhat nih pumh lo zongah pawi lo, a lang zong kan umnak hmun paoh Pathian biak khawh si ti kan ti. A hman ve ko sinain Khrihfabu chung um lomi hi khamhnak zong an hmu lo ti kha Cyprian nih cun a chim. Donghnak ah chimmi cu Khrihfabu lengah khamhnak um lo rak ti. Cucan Khrihfabu hi pi taktak thazaang kan laknak, Pathian he kan i pehtlaihnak, kan damnak, kan thazaang a si awk si ti kha kan cawnpiak. Johan thawngṭha ngan pahnih hme 17 chungah cun hitin a ti ve, Maw Pathian, na inn ka tlaihchannak hi ka chungah mei bantukin a lin ti. Kannih zong Pathian biakinn hi tlaihchan hna usih. Biapi taktak ko rua ti ka ruah. Hi kan umnak USA ram zongah hin biakinn ṭha ṭha ngan ngan tam tuk an sak i an rak khat ve ko kanmah bantuk hin. Sinain kum can sau deuh deuh kum sawm kum zakhat rauh tikah cun biakinn a lawng dih cang. Muslim hna biakinn ah cang cang. Night club te hna zudinnak hmun ah cang cang. Laimi zong kan si lai lo tiah ti khawh a si lo. Hin hnu hmailei Laimi kan kalnak kum 20 kum 30 kum 50 khi hi tuak manh. Hika biakinn hna hi a lawng ve sul hnga maw? Million 2 le tlawmpal le nan cawk i hi hnu kum 20 kum 30 te hna a pum lomi biakinn hi a lawn ahcun cucu ṭihnung taktak mi cu si. Cucaah cun biakinn hi ena bantukin chun le zan in rawl kal ulnak hmun thla kan cam hmun a cang seh. Biakinn chung hi thazaang kan laknak, ngaihchia lungkoi mi hna nih kan in hnemhnak, Pathian sin thazaang kan laknak, ṭhawnnak kan hmuhnak, thazaang kan hmuhnak, kan damnak ca biakinn hi si ko seh. Biakinn hi zeiti hmanh ah kaltak hna lo hlah usih. Biakinn a ngaimi si hna usih. Cu cu ti kan tuah lawng ahcun cu bantuk minung ka Khrihfa kan si lawng ah Khrihfabu hi a ṭhang i a nuam. Hi Khrihfabu hi Pathian nih a sunpar lianhngannak ah a hman lai. Biakinn hi tlaihchan hna usih. Biakinn hi ngai hna usih. Biakinn hi zeitik hmanh ah kaltak hna hlah usih ti kha ni ah Pathian bian sawm kan duhmi hna si. Lunglawmhnak tampi ka ngei. Kan dihlak ca Bawipa nih thluachuahnak kan pek piak ko seh.